Malawian Camera. Good morning, how are you? Magumva goma zimene anthu akuyankhula mmene basi kuli Lilongwe. Okay. Tendimvere. Basi da kudziko nzadu mavero kuno koma angopita chotinya sitsa kai mavoti akwakha basi katsamezi ngari pa miezi hello masiku 178 masiku 70 dangaji masiku 170 yakuti masiku 70 dangaji ajama khabaje masiku 70 akatakayoja ngachipani amapula onjereze anyamata abana unyumba amene anyamata amene mapaka zimezi amu mcheshi pachasa kuyanyira pakamisa mulo mtsogoleri wawo mulo komanso sikuti mulo amanyamuka yekha iyayi koma congress ndithu kuwapatsa kuwayimbira foni tanyamukayi mama bega malawa amapasa program ni drama inezilo nali mu mchesi information imene ndayipeza ndiyo kuti anthu ananyamukira pamulo paja pananyamuka mamini basi atatu mamini basi osota anali awo amangoziyendera basi kungowayimitsa ataimani business pano munyamule athu koma zotsatira zake zoti olo mamini basi amene ananyamula anthu sanalipidwe soto anangonyamula anthu ulere kukafika kumene kuja sana apatse ndalama ndiye ene agensi undamenewa mukuta ene agensi undiyawo ndoja basi CCTV zimachita kuoneka makamera inde kukanika ndituli athu photo zipa kamera ndiponso amene amabola amene anaonekera kuti kubola matayala munthu oti wodziwika kumudziwa amakhala mu alimodzi ndi Jeniso chimwendo apa iyela chifanthu ajata maita ndi chimwendo koma roti block yake yapano yooneka kuti yanjalaso kwambiri sademiso pamalapo malo awawa ndithu angamayime apa ponena kuti palipachitika china chake pothawira kulibe ndiye kuti ni ngozi yopi kuganiza sakuganizaso maganizo wake achiti akungoganizaso ngati chakwera yemwe yuso koma kutino chimene chikuvuta chimene chikuvuta ano koma dziko masipo anthu ovuta afe ndametiri anthu osakhulupirika timagwiritsa voti timagwiritsa tsogolo pa chinthu chophweka mapita pa nsonkhano akupatsa 2000 koma panopo kuti anthu amene ndida ndi mfundo imene ndiona koma ulendo uno chipewa ayi t-shirt anthu ovuta panopo ndiye takhaula chifukwa panopo koma umeti nachosa lijalo linali bwinobwino koma mavuto wake sanali ngati awawo muganizo financial ya munthu mtoto nali pemene kumala kunoko zikula mbala chimanga 100,000 zira lankhulu kuche ali pa 300 ikwaje makachezera kumowa 5,000 sino muje mwantu amba mwamwenyewe kama usiku kwana usindija kujani osakwana ndiye mtu ameneyo alibaleti ufuna mtu zati amene anakanga kusukuru pano zamkuza sikwe sukuru hayi kwa sukuru panopo Davidaso nerera peraro tsogolo komanso chimene chikuchititsa mantha ndalama yathu kumango kwa day rate ndiye chiyembekezo pamenepo ndiye palibe na masiku kulika anthu aphunzira pano umene ujako kuti time useja kulibe anthu asukuru kutiko kulibe sukulu kulibe anthu asukulu kuti MCB ani masavage chizungu chamayankhule chakwera iyi ani masavage ngati kuti asasiye ni ndani kumalawi kuno kwamayankhula English ngati chakwera amweni adaja pepani nuyamikira chizungu chokha tu msaniukire tu iyayi ni chizungu chokha chimene nimaona atu amenewo lumbuka achinapita mthalikali akuti anakhoza 6 points tu chakwera usukulu secondary anamenya 6 points kuchipiku kujako kuli munthu wa degree umene wa masters chipiku cha muchitenge chipiku aya alipo kama bwana manager ali chakwera ndi ophunzira kwambiri koma ni chisiru koma kuti vamos vya boro bezaro kaunga nkulidwa melanga te kuchita kuandika ngati feyo tikaona kuti ningatsotsika nawo apa pita wanjinga ngati mwina pinalo chanakha kwambiri maiko akunja balonda about popa sana zoweremu zapala kuno sakuzidziwa
Ekati pita anaka kwambiri kunja zakunosa kuzitsa. Tima na mizana kuti munthu amene kuti zingati 500 zingati sisi ni 7 unajakwera jambo kuti uphai wakuna wosa kamatuli mutosa ulisisa kunzi akoza kumfotokoza. Ndiye choncho amene wachitira iye munthu wokulira kumuzi munganene kuti president azichokera oti wakumana ndi mavuto ndiye bola wobwera ayoto bola amene anachona ayoto wochona ndiye amadziwa kusolva zinthu kusiyana ni munthu oti iye uja ndimene mukumverera musopano lero pa Saturday 22nd of March 2025 macheza amenewo a mu taxi munabuka nkhani yake poyambira panali ponena kuti pa wireless amakamba za apolisi anachula apolisi basi kupezeka kuti mtsutso wayambika macheza ayambika inayambika nkhani ya apolisi wadandaula kuti koma apolisi ndi anthu okhumudwitsa kwambiri ku Malawi kuno amalolera kuti avala uniform ali pa duty anthu akuchitirana chipongwe iwo akungoyang'ana ndiye nkhani inabadwa yakumenyedwa kwa civil servant amene amafuna kuchita ma demonstration pa nkhani ya kufuna kuonjezeredwa malipiro pafupifupi wina aliyense amene akuyika mulomo pa nkhani zimene zikuchitika ku Malawi ndi okhumudwa ndi mmene zinachitikira tsiku limene ma civil servant amafuna kuchita ma demonstration kuchokera ku 18 kucha. Nkhani yokhumudwitsa kwambiri ndi yakuti anthu achipani analowerera ndi nkhani imene ikukambidwa mosapyatira mosaumira mawu kuti boma ili ndi lokhumudwitsa kwambiri ndithudi ndiye nkhani inatero mkucheza kwathu kwa lero anthu ndi okhumudwa kwambiri yachoka pamenepo nkhani inalowera ku utsogoleri kenaka inafika ku mbali ya kuphunzira panali kukambirana pamenepo kuti ku MCP kukoneka kuti kulibe anthu a school akuti kuli mbuli kwambiri ku MCP anthu ophunzira kulibe. Ineyo ndiye ndinayesera kunena kuti anthuni msatero anthu ophunzira aliko nanga chakwera muja mabulumunyira chizungu chake munthu uja ndi ophunzira kwambiri komanso anali wanzeru ku secondary anakhoza 6 points kuonesa nzeru ndithu munthu kuphunzira komanso English yake jakamayankhula ngati kuti asasiye ndiye anthu anayankhula mokwiya mokhala ngati mondiwukiraso ine kuti bwanji ndikuyankhula choncho ndiye sininachedwe kupepesa yetu ukali umene uli kumsewu umene kuli ku Malawi kuno ndoti akhoza kukumeza wamoyo ndipo ukamayankhula zobakira MCP mwina ukhoza kupanga ngati mwamacheza koma mwamacheza momwe anthu akutengera serious athana nawo anandikalipira anthu ndikuyamikira kuti achakwera ni munthu wophunzira chifukwa cha chizungu chawo akuti zimenezo ayi ndisankhuleso zimenezo ayi ku MCP kulibe munthu wanzeru akuterotu Amalawi amene ndinakumana nawo pamene ndimachoka ku Petroda ku tanki nditalowa msewu wa Chidzanja kudzafika pa Machansi roundabout ndithudi ineyo ndatsika mgalimoto imeneyo koma macheza akupitirira anthu ndawasiya akupitiriza kukambirana mkatimo sindikudziwa kuti kutsogoloko nkhani imeneyi itha bwanji maganizo a Malawi pa ground kufikira pa nthawi imene ndituluseso audio ine ndingoti mwakoma nonse khalani pompo pamene tipitilize kutulusa ndi kukubwereserani maaudio ena okhuzana ndi nkhani zosiyanasiyana zimene
amalawi akukambirana pa ground zimene zikuwakhudza pa moyo wa tsiku ndi tsiku ziko umo ndi mmene ndithu anthu akumayankhulira m'mamene basi umo ndi mmene anthu akumvera ndiyebe ngati mafuna kumva zambiri. That's why nthawi imeneyo Bingu Mutharika ankakonda kutuma anthu kuti akakwere mamene basi akwachisapo akuti chifukwa pamene ndi background mmene makhala nkhani zenizeni. Guys, thank you so much. Malawi Camera.